Чӑваш Енре ҫӗрулми туса илесси чакса пырать. Ҫакӑ мӗнпе ҫыхӑннӑ? Пысӑк тухӑҫлӑ тата паха ҫӗрулми ӳстерес тесен мӗн тумалла? Ку ыйтусене республика ертӳҫи ял хуҫалӑх министрӗпе тата иккӗмӗш ҫӑкӑра ӳстерекен хуҫалӑхсен ертӳҫисемпе ирттернӗ канашлура сӳтсе яврӗ. Каҫал тӑрӑхӗнчи Йӑлмахвари ҫӗрулми ӳстермелли ҫак теплицӑна ҫулла хута янӑ. Ӑна чир-чӗре парӑнман пысӑк тухӑҫлӑ вӑрлӑх туса илес тӗллевпе тунӑ. Халиччен паха ҫӗрулмие ытти тӑрӑхран туяннӑ. Ҫак тӑкака шута илсе Комсомольски районӗнчи ҫӗрулмие мухтав хуҫалӑхра ҫӗнӗлле ӗҫлеме пуҫланӑ. Кун пек теплица хальлӗхе ҫӗршывра та виҫҫӗ кӑна. Унӑн усӑллӑ лаптӑкӗ 15 сотӑй. Халӗ кунта утӑ уйӑхӗнче лартнӑ пӗрремӗш ҫимӗҫе пухаҫҫӗ. Теплицӑра тӑрӑшакансем пикенсех ҫӗрулми кӑлараҫҫӗ. Иккӗмӗш ҫӑкӑра кунта хӑйне евӗрлӗ технологие пӑхӑнса ҫитӗнтереҫҫӗ. Малтанах ҫӗрулмие пробиркӑра ӳстереҫҫӗ, унтан тепӗр виҫӗ уйӑх ҫакӑн пек савӑтра ҫитӗнтереҫҫӗ. Халӗ ҫӗрулмие кӑларма та вӑхӑт ҫитнӗ. Ку вӑл пирӗншӗн, паллах, ҫӗнӗлӗх. Эпир хамӑр та кӑна пӗрремӗш хут куратпӑр ку пеккине. Ну, малашне те ҫакӑн пек тӑрӑшса ӗҫлетпӗр тесе шутлатпӑр-ха ӗнтӗ. Меллӗ вӗт пӗр тесен. Меллӗ, паллах. Уй тӑрӑх улма пуҫтарса ҫӳрени мар ӗнтӗ. Ура ҫинче тӑрса пилӗк авмасӑр питӗ лайӑх. Ҫитес вӑхӑтра теплицӑна газ кӗртме палӑртнӑ. Ҫапла майпа кунта ҫулталӑкра темиҫе хут та ҫӗрулми вӑрлӑхӗ туса илме пуҫламалла. Малашне апрель пуҫламӑшӗнче лартса июньте кӑларса илӗпӗр. Унтан июльте лартса ноябрьте кӑларса илмелле пулать. Планпа кашни тӗпрен илме пӑхнӑ вунӑ тӗп улма. Кӑҫалхи ҫул эпир вӗренетпӗр, ӗҫлесе пыратпӑр, вӗренсе пыратпӑр. Теплицӑри ӗҫпе Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев кӑсӑкланчӗ. Хальлӗхе кунта ир тата вӑтам вӑхӑтра пулакан темиҫе ҫӗрулми сортне ҫитӗнтерсе пӑхнӑ. Тухӑҫ аптрамасть. Куҫарса лартиччен вара ҫӗрулми калчине ҫак лабораторире ӳстереҫҫӗ. Пулас вӑрлӑха Мускаври Лорх ячӗллӗ наукӑпа тӗпчев институтӗнчен илсе килнӗ микрокалча тӑррисенчен папкалантараҫҫӗ. Пӗр микрокалчаран тӑватӑ-пилӗк микрокалча тӑватпӑр. Пӗлтӗр хатӗрленӗ пулнӑ. 2019 ҫулта 100 000 микрокалча хатӗрленӗ. Вӗсем пурте пирӗн туннельте пулнӑ пӗлтӗр. Кӑҫал пӗрремӗш этап лартнӑ пирӗн Елчӗкре туннельсем пулнӑ. Унта 56 пин микрокалча хатӗрлесе лартнӑ. Пӗрремӗш тапхӑрӗнче вӑл июньте, июнь пуҫламӑшӗнче пулать. Тепӗр тапхӑрӗ лартнӑ пулать. Ку пирӗн хирӗҫ теплица пулать, ҫӗнӗ теплица. Унта 24 пин микрокалча лартнӑ. Иккӗмӗш тапхӑрӗ вӑл. Хунавсене пробиркӑри ятарлӑ хутӑшра пӗчӗк ачана пӑхнӑ пек 20-23 градус ӑшӑра ҫитӗнтереҫҫӗ. Сывлӑшри нӳрӗк аллӑран пуҫласа 70% таран. Тата 6500 люксран кая мар ятарлӑ ҫутӑ кирлӗ. Ҫакӑн пек ҫӗнӗлле ӗҫлеме шикленме кирлӗ марри пирки Чӑваш Енре иккӗмӗш ҫӑкӑра ӳстерекенсен канашлӑвӗнче калаҫрӗҫ. Республикӑра 2006-мӗш ҫултанпа ҫӗрулми лаптӑкӗсене икӗ хут чакарнӑ. Ҫак ыйтӑва тимлӗх уйӑрмасан лару-тӑру малашне те савӑнтармӗ. Ку ҫимӗҫпе хамӑра кӑна тивӗҫтерни сахал. Ҫӗрулмие ытти тӑрӑхра сутас пирки шутламалла. Унсӑр пуҫне унран тӗрлӗ продукци кӑларма пуҫламалла. Ҫакӑ шкулсене те хамӑр тӑрӑхри ҫӗрулмирен хатӗрленӗ апат-ҫимӗҫпе тивӗҫтерме май парӗ. Эпир калаҫса татӑлтӑмӑр ӗнтӗ ӗҫлев ушкӑнӗ туса хума. Ҫак ӗҫлев ушкӑнӗн тӗп тӗллевӗ пӗтӗмӗшле паянхи ҫак ӗҫ мӗнле йӗркеленнине пӑхса тухса паянхи кун тӗрлӗ чӑрмавсене пурнӑҫран сирсе яма мӗнле майсем пуррине тӗпчесе ҫак хамӑр системӑна комплекслӑ мӗнле йӗркелесси пирки плансене тӑвасси. Тӗп тӗллев унчченхи Чӑваш Республикинчи ҫӗрулми брендне ҫӗклесе малалла та пирӗн потребительсене хамӑр тӗрлӗ енлӗ продукцине ҫитересси. Ҫакна тума майсем ҫук мар. Чӑваш Енре халӗ селекципе вӑрлӑх хатӗрлекен тӑхӑр центр ӗҫлет. Таса ҫӗрулми вӑрлӑхӗпе ҫителӗклӗ тивӗҫтерме пуҫласан республика 2025-мӗш ҫул тӗлне иккӗмӗш ҫӑкӑр туса илессипе 20 ҫул каяллахи кӑтартусене тавӑрма пултарать. Ку ӗҫре хуҫалӑхсене лизинг программи те самай усӑ кӳрӗ. Кӑҫал кӑна ҫӗрулми ӳстерекенсене патшалӑх 52 миллион тенкӗлӗх пулӑшу панӑ. Ҫитес ҫул вара Чӑваш Енре ял хуҫалӑх продукцине тирпейлекенсене пулӑшма 120 миллион тенкӗ уйӑрма палӑртнӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Вадим Владимиров.